asem-asemnya. Begitu kawan. Doakan supaya saja. Dan masukin doa etalase Yeswal Taqwa. Aku ada jam tangan tuh guys. Yeswal Taqwa. Kemana-mana hatiku senang. Still or sparkling water? Mau dong katanya apa? Jawab dong apa tuh? Iya ini di pesawat mama. Loh aku udah masukin jam tangannya guys. Belanja dari pesawat itu. Yeswal Taqwa ya. Nih. Kakak makan apa? Iya sih Timur yang ketiga sama ya Ancol. Tuh, yang udah cekan Yeswal Taqwa coba kasih tahu dulu guys. Masuk kasih etalasenya. Emang bisa buka handphone bisa di Libra. Ini naik Qatar jadi dia ada salah satu fasilitas baik bisnis atau ekonomi semuanya bisa pakai wifi free. Begitu. Kalian etalasenya keluar nggak sih? Video call
ada di sini nggak Seren? Coba kalau di sini Seren nyaut Seren. Komen. Mau kemana kok? Kemana-mana hatiku senang. Selamat sampai tujuan, insyaallah. Makasih banyak. Selamat gimana Risan? Ke ikut gua siapa ikut gua nggak tahu. Ya bentar lagi gua sampai Jakarta. Berantem lagi dia. Hari ini yang udah jaket preman kasih tau aku dong guys, soalnya aku gak ada update.